Wërfs deng éischt Schrëtt op dengem Pad, o Här, a stäerk du eis Häerzer andeems mir dir follegen. Dréi eis Gesiichter der Schéinheet vun denger Eenzegkeet zou an erfréi eist Häerz mat den Zeeche vun denger gëttlecher Eenheet. Verschéiner eis Leiwer mam Kleed vun denger Gottheet, huel de Schleier vun der Sëndhaftegkeet vun eisen Aen ewech a reech äis de Kielech vun denger Gnod. Fir datt d'Essenz vun all Wiesen däi Luef sange ka beim Ubléck vun denger Gréisst. Offenbar dech dann, o Här, duerch déi barmhäerzegt Wuert an d'Geheimnis vun dengem gëttleche Wiesen, fir datt déi helleg Extas vum Gebiet äis Séile fëlle kann. E Gebiet, dat sech wäert iwwer Wierder a Buschtawen erhiewen an iwwer d'Gegrommels vu Silben an Déiner auswiisst, fir dass all Saachen an en Näischt zesummefléisse kënnen virun der Offenbarung vun dengem Glanz. Verschéiner Eiwer mat denger Gnod, bestäteg si mat denger Muecht a stäerk hir Länne fir dengem Gebot nozegoen. Du bass deen, dee verzeit, de Gnädegen. Abdu'l-Bahá. Fir datt d'Essenz vun all Wiesen däi Luef sange ka beim Ubléck vun denger Gréisst. Fir datt d'Essenz vun all Wiesen däi Luef sange ka beim Ubléck vun denger Gréisst. Ka beim Ubléck vun denger Gréisst. Offenbar dech dann, o Här, Abdu'l-Bahá. Fir datt d'Essenz vun all Wiesen däi Luef sange ka beim Ubléck vun denger Gréisst. Offenbar dech dach dann. Abdu'l-Bahá. Abdu'l-Bahá. Du bass deen, dee verzeit, de Gnädegen, Abdu'l-Bahá, de Gnädegen, Abdu'l-Bahá, de Gnädegen, Abdu'l-Bahá, de Gnädegen, Abdul denger Gréisst. Offenbar dech dann, o Här, duerch däi barmhäerzegt Wuert an d'Geheimnis vun dengem gëttleche Wiesen, fir dass déi helleg Extas vum Gebiet äis Séile fëlle kann, e Gebiet, dat sech wäert iwwer Wierder a Buschtawen erhiewen an iwwer d'Gegrommels vu Silben an Téiner auswiisst, fir dass all Saachen an en Näischt zesummefléisse kënnen virun der Offenbarung vun dengem Glanz. Här, dëst sinn Denger, déi fest a standhaft an dengem Bond an Testament bliwwe sinn, déi sech festgehal hunn um Seel vun der Bestännegkeet an denger Saach an déi sech un de Som vum Kleed vun denger Gréisst geklammert hunn. Stéi hinne bei, o Här, mat denger Gnod, bestäteg si mat denger Muecht, a stäerk hir Länne fir dengem Gebot nozegoen, Du bass deen, dee verzeit, de Gnädegen. Abdu'l-Bahá.